ta on? Si, nos ta on. Shonan tur. Bon dia, bon dia, bon dia, bon weekend. Tribuna Popular, bibu manera bo kustumbrá. Ok, Rosé. Rosé, Rosea. Pan lele. Ronnie Cornelis, Ronnie Cornelis. No sa unda bo ta. Un ta solicita bo akdana na Radio Hoya Ronnie Cornelis. Alison, bo sa cu Ronnie haci aña? Bo sa. Bo sa, fe aña pasa Ronnie haci aña ta permiti un beter. Senator, bon ta, bon dia, bon dia, bon dia. Tribuna Popular Viva, manera bo acostumbra nos te awe. Awe con un programa un tiki varia. For di esun ku bo akustumbrá nos bai yama dos tres hende kombersá ku nan. Pendiente pa otro siman nos ranka sali ku e grupo di politikonan atrobe pa bin splika bosan kiko nan por hasi pa Kòrsou. Alison! Bon dia, un bon dia na tur tur nos oyentenan etian bon dia. Kontentu ku bo a sosegá bo kurpa ayera, promé bia ku mi konosé bo sosegá. Sí, bo a tumba. Awe nos ta bai rapido e tiempo pasobra ta bai bira un programa nos hustamente pa scoge no tin invitado pasobra tin algun cos cu nos ke informa nos oyentenan. Mi ke cuminsa cu e parti social cortico manda un agradecimento na Parlamento cu e siman aki si a recorda nos amigo Chano Margaretha cu na 1958 precies 63 aña pasa a lanta y papia Papiamentu, nos dushi lenga den Konseho Insular i te awe Parlamento ta na papiamentu ku nos tur tin oportunidat awe ku bo yega Parlamento di dirigí bo mes i ekspresá bo mes den nos idioma. Sinta tambe un felisitashon na e famianan di Chano Margareta, mi sa sigur ku Viola. nos amigu Seintje, Efraim Seintje ta un di e familiarnan sigur mi ta kòrda te kòrda. Bon forma di den politica. Un saludo p'e na don Efraim Senchi tambe cu tambe ketu bay ta mantene e espiritu di lucha y papiamento na halto. Mesun cos tambe nos amigo Watty di Mangusa. Un saludo p'e cu masha di mi a tende dje pero mi sa cu tambe ta un homber cu ta biba cu e idea, e decision Ku señor Chano Margarita tuma e tempu ei i ku e kos ta biba ainda serka nos. Mi ta tin deseo tambe di bisa tur nos oyentenan un felis karnaval mañan, pero mañan lo kos a keda ta felis Valentine. Tin dos tres kos hasi na stalashi, no lubida mi. Mi ta imagina mi i kere mi Mi tabata un gran carnivalista, esnan cu conoce mi for hoben sa fi tin un popchi un viajero bien ariba, pero ultimo añanan menos, pero toch mi ta biba y sinti e dolor di e carnivalista awe, pasobra bo ta keda pendiente, mi a imagina ehempel di mi mes, ami hunto cu Jomali Martes dor na sneki aña nos lanta, pasobra ta fo'i aña djabierne nos a sali cas bay sede. I traha ke tu bai te djadumingu mehinta bai kas dal un baño sali karnaval kuné. Mi ta imagina mi kaba kuantu hende para kant di kaminda despues di ruta pero e aña aki esei no ta bai tene kaso. Mi ke manda palabra di felisitashon fo'i djawe pa nos amiga amiga di tian di skol Charut. Jansen, Comandante di fiesta, fo'i di awe mas mas pabien m'a perde un bon oportunidad di Valentine pasa cant di ruta cu mi idea dal un beter, pero ainda lat, nos por pasa toch, sorry pa tin bolo, pero nos pasa lora mañan den Sharo, nos dal un beter, hopi hopi aña mas di bida, nos bon ex colega di school. Tur tur kos bon. Etienne, nos Ronnie, Ronnie Cornelis, si nan demando. Ronnie Cornelis ta masiá. Ronnie, felicidad, pabien tur kos bon. Brother, sigui ku e bon trabou. Anto, den parti di e bon trabou ta pa pasa na radio ora laga trip. Awe ku bo ta liber. No, no. Sí, ayera nos a Ami mi ta sigur bo no ta Ronnie. Ronnie ta un homber social pero tambe Ah, cristian. bo escuchando e ta na No, e ta iglesia na no ta, iglesia no? ora aki. Mi ta wak mi entra en pan mi bo changa na rap. Ai mas un sopi. Rap, ya bo sa, saludo pa nos amigo Rap tambe di Buena Vista. Ey, bo sa, mi tin ku rekonosé, mi a onderschat e balor di e festival di tumba ku Amaka tene, pasobra ku mi tabata ta reklamá ku gobièrnu a gasta 50.000 florin. Esun gobièrnu sponsor. Sí, pero mi a komprendé ku hopi hende a keda kas i hopi hende a wak. Aunke mi mes a pega soño despues pasobra mi no ya e Hopi hende ta na kas kaba. E lockdown hopi hende ta na kas. Sí, i bo ta obligá pa wak. Sigur mi tambe un di faktornan krusial ku ròl ta Di 12 mi saca lent tambe. Saco, saco, 12 e saco lent. Ah, saco lent, porque mi bon chance bo keda casa con Rolly. No keda. E oportunidad ta presenta pa na bon chance y keda casa. Ya no sa bo drech. Si. No, mi comprende cu hopi hende keda casa wak, anto mi ta kere cu Tin un ayer ministernan tur ta ta hunto riba stage, nan tene cuenta cu mi ba wak? Distancia. No, no, Distancia social. Mano, ahí ya ta ora cu hende grandi Mester subi kama kaba. Of hende mos. Tambe, tur dos. Nos ta kla pa e yamada? Si, nos tin e yamada kla kaba. I nos tin señor Conquet na liña. Nan wak check ku nos amigo tekniko. E no ta na liña ainda. No ta ku e telefon, no ta tur nomber tambe ta sera. Nos a purba na haña señor. Check Lawrence anto. No, Lawrence di prome enero. Si. No, nos ta, nos ta purba, nos ta purba haña um, contacto. Nos haña contacto cu uh, señor Conquet, minister yeah. Conquet y señor Moses, ni dos no ta cu un, un telefon ta cerrado y otro no ta cu el telefon. Mm. E motivo que nos ta busca señor Conquet, pasobra shonan keremi tin hopi, hopi presión y for di e hendenan ku ta na gobièrnu ku ke bai. Simplemente e hendenan aki no por soportá e tenshon aki mas. Anto mi ke chèk ku minister Konket ku ta esun responsabel na final pa e vroege uitdiensttreding, nan ta yam'el, di e grupo di hende, vrijwillige uitdiensttreding, ku e hendenan aki a pidi. Ta un oportunidat. Ta trata di un grupo di hende ku ya tin nan tin 62 aña kaba, 63 aña kaba pariba. Nan a traha sigur 40, a tin ku hasta 44 aña den servisio di gobièrnu. Awor ke presenta un oportunidat, ku nan ta kere ta un bon oportunidat ku nan por bai kas, bai sosega nan kurpa i krea. Nos tin Dòkter Moses na liña. Dòkter Moses, bon dia. Feliz dia pa bosnan den Radio Hoy Rey. Di tur Unda bo ta? Unda bo ta ei, dokter? Unda bo ta ei? Nos ta riba Rooseveltweg, Sandy's Apartment, caminda tabata Botica Palo Blanco antes, riba e parkeer terrein aki. Cu Cultura di Salud, un iniciativa cu nos a cuminsa cune pa stimula nos pueblo di Corsou di come nos mes berdura y frutanan. Pasobra nos tin un variacion basta grandi. Awor aki nos tin pampuna, dol di huevo, bo a comprende. Pampuna masha grandi mes, kon bo imagina bo mes ta krese na Kòrsou. Batata dushi nos tin, papaya nos tin, seldru, silantro, nos tin sisik. Bo sa konosé sisik, e pika kuará ku ta kima dos bia ei? Tambe nos tin, masha bunita mes. Nos tin kòkòmber chikitu, pika, nos tin promenton, batata dushi masha esta bunita, masha bunita mes. Nos tin tambe gember, di men di. Di Kòrsou? Cilantro, di Kòrsou. Di gember ta krese na Kòrsou? Komo laga, mi mes ta krese den mi kurá. Abo no? No, mi ta sa. Den, komo laga, bo por E sisi ta yende muhé, so bo dia ta kima dos bia. Sisi ta pika kòrá, grandi, largu, masha bunita mes. Bo dia ta pika dos bia? E ta pika dos bia. Ke ta yende muhé tantu? Si bo kòrt'é ta pika dos bia, pero si bo hink'é gewoon e ta pasa p'e smak so di e pika. Nos tin berehein, nos tin taierblad, nos tin warmoes, tambe nos tin kousenband, cilantro. Ey, bo sa sa e diferencia entre basilicum ku yerbiole? Tur dos nos tin. Basilicum ta e blachi grandi asina aki. Anto e no ta hole dje fuerte manera e yerbiole. E yerbiole si. A hole fuerte fuerte ki Bebe hole ta suna ta pone den di ambo? Tam, si, korekto, korekto. Ah, bon mi ta, ok. E, pero basil, nan tur ta basilicum eigenlijk si, pero ta famia nan ta di otro. Pero esun ta hole mas fuerte ke otro. Pero un variacion tremendo, tremendo, colorido. Si bo e largo, mi a bisa bosan tambe. Homber, No. Manera corta un pampuna awor ei no, dol di webo. Bo ta conoce e pampuna dol di webo? Hel hel paden. Sí, sí, mi ta tin na cas, mi a crece pali pampuna. Abo, e dia? Ami ta tin pali pampuna, mi ta, nos ta parti. Pampuna ta kesi na palu si, na ranka. Bon, ranka, bon. Si, en todo caso, un drive-thru. Amo ta konokero, Moses. No, ta un drive-thru ke men di teniendo kuenta ku e medidanan di higiena, bo ta pasa ku bo outo riba e parkeerplaats. Un drive-thru e ta? Si e ta un drive-thru, bo ta kumpra bo berdura i frutanan, sigui kore, bo no tin mester baha mes p'e outo. Despues di e rotonda di Palu Blanku, no? Korekto. Si kaminda nos ta pará aki nos por mira e rotonda djaseca, ke men bo distansia ku bo por kana yega e rotonda. Kaminda tabata antes Botica Botica Palu Blanku. Wèl bon, nos ta pasa asina ku nos kaba aki nan. Bo san siña tambe kon bo ta prepará bo kumindanan lokal. Kuminsá si Etienne sa kon ta prepará un kònkòmber chikí, òf un papaya stobá, òf un pampuna, sòpi pampuna, repi No, mi tin pampuna. mi ruman muhé ku ta kushiná pa mi, ke men di Triste. Ok, bon bon. Danki, danki Doshi, danki pa Bye. nos ta pasa. Ok, bon Si bon. tabata ta e tuin, e, kiko ta tuin na papiamentu? Plantashi, hardin. Plantashi Di Dòkter di Moses, Moses su, su, su hòfi. Sí, i te nos Nos tin Juan Laures na liña? Te, no, nos tampoco nos no yele. Juan, ta, Juan, kohe telefon pa nos eh, ambtenaarnan sa ki ta pasando ku nan VVU. Sí, nos ta pendiente. Ma mi ta kere comprende nan bai tumba yera. Nan no a lanta ainda. Papian di tumba, a sali Adri un, Willems. a sali un, un, un encuesta cu Universidad di Corsou, Universidad Juan telefon ta será, nan ta Juan, Juan telefon ta será. Purba señor Gisberto dus den ahorita. Sí, mi kere Juan tambe lo a bai tumba yera den Corey Cas mes. Anto ai mi ta di na por lanta. Nos ta bisando awor ei papian di, di tumba. Universidad di Corsou. Universidat Frumencio da Costa Gomez a hasi un enkuesta òf si un tipo di enkete pa tumba. Anto e sifranan ku mi ta menshoná ta papia un kasi di seis shen sinkuenta miyon ku ta drai riba un si mi tambe un 6.5 miyon. Anto ma keda di wak e na konsumo. Awor, mi bisa mi di asina tantu sèn. Konsumo lokal i den stadion tur Korekto, konto. den i den nan plus, pero mi ta kere nan lo inkluí asta e e e parti di total ku bo ta gasta pa bai festival tumba, inkluso ku vakanchi, paña enzovoorts, i e parti di konsumo ta kasi mitar. Asina asina tur. Tòg mi ta yega tòg hopi. Dje tantu e rom nos ta bebe pasobra si limonada si ku un òf dos bo dal anochi. Hermano Juan, nos ta busca unda pa yama bo. Yama bo numa? Dus mi ta. Bon, ok. Bon, bo mes estaciona, no ta live, con la ki ta steken nan ta. Si, mi, mi, Juan te, Juan ta on, Juan a Parti tambe riba e e vierde uur, ku ta nos uitvoeringsrapportage ku ta nifiká e lokual ku ta bai kulminá kuné fin di e aña aki. Pero ta bon pa nos por splika esaki por un dado momento ku pa lokual ta 2021, Lokual ku nos tini na diferensia òf na defisit, esaki ta bai ta ménos ku lokual inkluso nos a haña di lening. Nos a bai tin un defisit riba nos presupuesto riba gewone dienst, pero nos tin un surplus riba nos kapitaaldienst. Dikon? Pasobra tur nos leningnan ku nos a haña mas òf ménos 680 i piko òf 70 i piko mion. Esei ta bai via di bo kapitaaldienst, anto ora bo bai wak ku na un dado momento ku nos tini un defisit, ainda bo ta mira ku nos tin un defisit di mas ku shen mion ménos di lokual ku nos a haña na kapitaaldienst komo leningennan. Awor, ora nan ta papia di e parti di ocho shen piko ta pasobra ya den e aña aki loke ku nos a hasi ta Nos a kuminsá na hinka e lokual ku ta bai ta e parti di e schuld ku nos a tuma over òf e vordering ku Banko Sentral tin riba giro. Dus den kuadro di e afwikkeling di giro nos a kuminsá tuma e 267 mion ku tini ku nos ta bai tuma over einan. Nos a tuma esei kaba i nos hinka den e presupuesto. Ta p'esei bo ta bai mira ku over di un 800 piko pero ora bo kita. For di ora ku nan ku delantá, nos a kuminsá hinka e 267, esei ta baha bira kompletamente te na 600. Anto den komparashon e ora ei ku lokual manera mi a bisa ku nos a haña na fiansa, nos ta ménos. Punto ta, Alison oyentenan ta ku na un dado momento ku loke ku ta tene pa aña 2020 ku ta bisa ku nos deficit no por ta mas ku loke nos haña na fiansanan, te men si nos haña na tur fiansanan 680 mion den 2020, nos deficit nos tin mas ta menos of mas ku esei i nos deficit ta 555 mion si mi ta kòrda awor aki eventjes for mi kabes. Pero di tur manera. Ta p'esei ta papia ku nos inkluso bo bisa nan enkele nan ta papia di un surplus depende kon bo ke papi'e un dado momento ku nos tini di fin di aña kompará pasobra nos tin ménos na deficit di lokual ku nos a haña na fiansa pa kubri deficit. O, Señor Gisberto, net papiando di e asuntu ku bo sa tuma e 277 miyon ta e inyekshon di Banko Sentral den giro. Pa a kubri esei tabatin e plan planea ku lo a subi e E, como te llama e fee ahí? E, E license fee, license fee banco, cu correcto. 0.5%. Dus ese ya keda wordo ehecuta caba, dus tur hende cu ta Ese, haci transaccion ese, awor aki lo paga um, los di 1% bira 1.5% caba? No, e no a drenta na vigor ainda. Naturalmente, el a pasa Parlamento sí, pues el a wordo hinca den e presupuesto 2021 y aproba door di Parlamento, pero su ehecucion, esey ta Banco Central ta ehecute, anto si nos tene cuenta cu pasobra cu ainda Nos no a risibí e 170 mion kaminda nos tin ku usa e afwikkeling di giro. E ora ei no a implementá na un dado momentu e parti di e license fee aki. Awor, den mes José, mi por bisa bo, mi por duna bo tambe komo primisia, ku na un dado momento Korte no Kòrsou yera a bai di akuerdo ku e petishon ku nos a hasi pa e toetsing i tur e moveshon ku nos a hasi ku nos ta bai tuma e parti di tur e portafolionan hinka nan den e entiteit nobo ku nos a lanta e SVP ku ta e Giro Settlement Holding. E toetsing na korte a bai bon. Veredikto ta tini ayera, nos ke nos kende komo veredikto, lo menos a aprobá. Tur e akshonnan ku nos a hasi anto esei ta nifiká ku mi por bisa bo ku Nieuwsland ku semper tabata preokupá riba esei ku awor e kinan tur tur kos ta rònt ke men di e informashon ke ta bai Hulanda awe mes di e desishon di korte ku tur loke nos hasi ta korekto komo tal denter di awor si poko no ta keda nada mas ku falta pa nos por risibí e 170 mion komo gobièrnu for di Hulanda. Cual esei 70 miyon nos ta pone e ora ei na disposicion di e entidad nobo cu nos a lanta cu ta e SBV Giro Settlement Holding y cu na mes momento e ora ei nos ta spera cu den di dianan cu ta bay sigui tur cos ta rond ora nos haña e cen por cuminsa tambe paga tur e deposantenan nan sumanan cu nan tini te cu e montante di un punto dos, un punto cinco miyon sigur. Restitutie 2019. Restitutie 2019, esei for di december Inspectie a saca un bisa un comunicado y el a bisa cu esei lo tuma lugar den e parti di e prome cuartal. Pues nos ta den prome cuartal, akinan te cu fin di mart ta prome cuartal, dus haciendo algun ahuste cu mester tin cu haci, anto nos ta spera cu te na momentonan aki lo ta Conforme e palabracion of conforme e comunicado di inspectie cu lo cuminsa den prome cuartal aki di 2021 cu restitutie di 2019. Señor señor Gisberto, papiando di e cuartal, con ta para cu e asunto invoering di ABB? A papia di prome cuartal di aña, esey ta realisabel ainda? No, esun di e invoering di e ABB, mi tin cu bisa bo cu tur sinceridad, Despues ku nos a haña e advis di ser ku nos tin ku atendé kuné, nos ta ku atendé tambe e parti ku di Raad van Advies ku nos mester bai haña. Pero nos a haña tambe konseho basá riba un evaluashon ku a wòrdu hasi dor di IMF, dus nos a rapòrt di IMF tambe i naturalmente nos a den kòmbersashon ku reunionnan tambe ku stakeholdersnan den e kas aki, mi ta papia over di VBC ku Kamer van Koophandel ku tambe a duna nos nan input. Tur esakinan huntu ta pone ku nos tin ku hasiendo algun trabou mas ku komo tal nos no ta bai alkansá e promé kwartal aki. Nos ta bisa e ora ei òf promé mitar di aña, na mi bai un tiki mas spesífiko riba esei, nos den e promé mitar di aña nos ta kere ku nos ta bai alkansá e ora ei ABB per 1 yüli. Pues cu otro palabra, pasobra ta bon pa sa mas ki aki e discusion cu Grant Thornton y Universidad di Aruba a organisa laatst, a mira un par di hende di Belastingdienst tambe ta gluren mee cu mi riba e parti virtual ey. Nan ta descubri un di e personanan cu a participa na esaki ta un bon conoci di bo cu ta Lopez Ramirez. Tambe bo mira den e discusion aki. Mas bien nan ta desrecomenda. ABB i mas bien un estudio pa un BTW. Bo sa algo di esaki? Sí, mi sa djesei. Mi ke manda Señor Lopez Ramirez a tabata na cuna ora cu nos a cuminsa prepara e ley di ABB. E mes tabata ta den e comision. Laga nos bisa esey cu despues señor el a bay for di comision pero e tabata parti di e comision cu tur esey no sa di e inquietud, no sa di su manera di mira, no sa cu locual cu nos tababa preparando pa e ABB. Ban bisa cu no ta esun di mas ideal, di mas miyo, pero super mas miyo si cu loke cu nos tin na e OB. Som e punto di verrekening si of no of comila acumulatie di caminda cu dos bia cobra cu tur eseinan nos keda wak pa loke ora bo introduci esaki e mester ta algo cu mas tanto posibel hamas e por ta 100% pero mas tanto posibel bo ta elimina cu bo tin e acumulatie dus e double taxation laga nos pone asina riba mesun producto of e mesun servicio. Anto esei ta pone ku eigenlijk tur rekomendashon ta pa nos por yega na BTW. Pero BTW na e momentunan aki nos no tin e infrastruktura, nos no tin e sistemanan di kontrol en place pa por bai implementá esei. Anto sta bisha nos a bisa ora ku nan ban ku e parti di e ABB kual ta wòrdu kargá dor di henter e parti di sektornan, so esei mi tin ku bisa tambe, nos a sinta ku sektornan di VDC Kamer, nan tur ta di akuerdo ku mester kita OB i bini ku ABB. Solamente nan di observacionnan riba e porcentahe y of kico mas nos por haci pa evita cu tin cierto ban bisa servicionan ta wordo carga dobel cu ta hustamente e locual cu nos ke haci door di elimina e OB cu e diferente schakelan. Pero, Pero mi sa di pero, te, mi sa di tur e inquietudnan ok. cu por tin, nos ta tene cuenta pero nos ta wordo bon tambe asesora door di Cartag cu ta e pia di Correcto. e IMF ku ta atendé tur loke ta asuntunan di belasting eseinan, ta mende ami ta trankil ku na momento ku nos yega Parlamento, señor Conta, nos lo tin un proyekto di lei pa tene kuenta ku ban bisa ku gran gran mayoria di tur opservashon òf inkitutnan ku por ta tin ku nos por pas'el ku ta unu di mas mihó ku nos por na e momentunan aki te dia ku nos ta asina leu pa eventualmente implementá un BTW manera di no landa. Pero mientrastanto Bo sigui schuiven, señor Gisberta. Bo ta konsiente ku ABB su opbrengst lo ta mas tantu ku esun di oro ku nos tin na OB awor aki? Ta nifiká ku bo debe ta keda krese den sentido ku bo entradanan ta sigui bahando ketu bai. Esei bo tin tur rason, señor Alison, pasobra esei ta pone ku naturalmente ku e ora ei nos tin ku ban wak anto kon bo ta enforsá muchu mas tantu ainda e kòntròl riba loke ku nos tin. Te momentonan aki ku ta e OB ta di tal forma tòg generá mas entrada ku nos a bini ta generá te awor ke nan for di OB manera nos sa ki masha masha hopi hende ta kobra e OB pero no ta entregá esaki anto ta nifiká ku nos tin bai enforsá e ora di SBAP dunende mas forsa einan pa nos por pida den periodo ku nos ta sigui kinan ku e OB enforsá e ora ei riba parti di kòntròl pa wak ku di forma ei bo por balance tòg i mantené e Ricibi locual cu nos a pensa pa nos por bay genera. Pero punto ta cu loke bo a bisa ta berdad, ABB lo ta ta cu nos ta genera mas, pero mas mas miho ta ta cu lo bo genera direct, pasobra bo tin cu pag'el na mes momento di e importacion tuma lugar. Awor cu nos a no ta e caso, ta nifica cu nos tin cu wak di otro forma nos por wak pa tapa e diferencia of e buraco cu nos ta yama cu esey lo por tin na e momentonan aki pa e hecho cu nos ta bay introduci e ABB mas lat. Por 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 ultimo, señor Gisberda, mi a tuma nota ayer di un carta di Rijksministerraad cu a bay pa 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 Tweede Kamer cu e reunion ey a wordo uitgesteld, dus no a sigui te te dia 26 februari ultimo, pero den e Rijksministerraad di ayera lo bisa a wordo trata e liquiditeitssteun trobe pa periodo 2021 pa Corsou. Ki significa pa e steun cu lo mester bini pa luna di februari? Pasobra M'a comprende boso a por a cubri december y te prome parti di januari. Con ta para cu e steuning? No, nos por cubri awor e nan basa riba e ultimo liquiditeitsprognose cu nos a traha, cu a bay tambe basa riba cual CFT a manda su recomendacion, nos por cubri sigur te cu medio februari. Anto ta p'esey mes tambe e recomendacion cu a bay pa Rijksministerraad cu Corsou. Lo no a haña likiditeitssteun pa e promé seis simannan bisa di e aña aki, di e promé òf mitar di e promé kuartal aki ta yanüari ku mitar di febrüari, pasobra nos a su pa loke ta loke nos a risibí nos a sobra, si ta palabra mi ta buska sòri, nos a sobra sufisiente pa nos por kubri te ku na medio febrüari. Awor. Si mientrastanto nos ta generando tambe mas entrada na belasting, pasobra ta tur dia di nobo bo ta wak e asunto aki, posiblemente nos ta pasa trankil y ta tin februari sin problema cu esey. Anto pa e Rijksministerraad di dia 26 di februari cu tin un decision. ku ta bira yora kiko ta lokual ku nos ta bay haña pa e siguiente tranche. O señor Gisberta, e pregunta aki segun mi tin hende sinta drumi wak ku nos yama bo pasobra no tin niun programa ku nos papia ku bo ku no ta bay pregunta ki dia e hendenan ta haña nan prekario paga. Ta sinti e kos etian? E punto ta E e kos di karnaval Sandy ta berdad toch? e hendenan ke haña nan sèn di prekario. M'a komprendé ta pega serka minister di finansas. Absolutamente ku no. Minister di Finansa no tin nada di haber ku esei. Esei ta e informashonnan robes ku ta na. Prekario ta un algu ku ta kai den e kaso aki e sumanan te, anto e ta seka na VVRP, pasobra eseinan ta e parti ku atendé ku asuntu di prekario. Anto segun mi mi kolega Zita, nan tabata tin wardando riba un rapòrt. E rapòrt in the meantime a drenta, tin opservashonnan riba e rapòrt ei, anto e tin ku tuma su momentunan pa e kaba di atendé. Diferente kos ta sali den rapòrt. Promé ku e komo e minister enkargá ku asuntu di e prekario ei duna e green light pa e uitbetaling tuma lugá. Pero si tin mas informashon riba esei, ora ku nan ta papia over di prekario, pagamentu di prekario ku ta bai over di minister di Finansa, esei no ta minister di Finansa, esei ta minister di VVRP. Ok. Señor Esperta, komo. Promé, promé kos, minister, mi haña informashon aki di un oyente ku nan ta bisa ku nan a bai ontvanger en de ontvanger ta bisando ku nan ta wardando riba opdracht di minister pa loke ta restitutie. Esei absolutamente no ta asina pasobra inspekshon ku ta esun ku a saka e memorandum for di december a bisa bon kla ku e restitutie lo kuminá lo ta kla pa restitutie por kuminsá tuma lugá e ora ei den promé kuartal. Dus ami ta keda bai riba lokual ku inspekshon a saka e memorandum ei, anto mientrastantu ku nos no yega e pro final di promé kuartal mi ta keda kere ku ta kuminsá paga e restitutie den promé kuartal manera inspeksie a emití. Duidelijk. Esaki ku no ta e minister aki tin ku tuma niun desishon òf tin ku warda blessing. Si ta blessing di minister ta warda anto pidi bosan programa awor aki bij deze ontvangen inspectie bosan tin mi blessing. Pag'e nena. Correcto. Señor Minister, mi ta como un carnavalista, gran carnavalista mi ta semper, no tin gana deseá bo feliz carnaval, pero ma decision ta aki, Mañana Dios kere ta marcha a tanda keda tranquil. feliz Valentine paba cu bo señora na cas mes. Danki pa bosan tambe igualmente tur cos bon y pa tur e fiel oyentenan. Danki. Danki. Tur ben. Cos bon. Bon, nos ta bai mester pa Juan. Juan ta Juan wardando Lorenzo den na lia? pulpet. Juan ta na lia? No, ainda no. Juan di e mes ta yama bek. So Juan ta na Boneiru. Ok, ok, ok. Juan ta trahadó. Oh, ta pensé na Juan Sí. di aki. Ta pensé mas sinti ku Juan ta fo. Boneiru, man. Juan ta fo, wanneer bo di? Juan ta Juan ta na Boneiru. Pero Juan ta nos hendenan. Dus e tin wak bai Boneiru tambe. E tin na Boneiru tambe. Sí, i tin ami ta kere ku nos a un splikashon mas importante di parti di ku CFT. CFT su karta mira semper atento a bai riba nos presupuesto. I tin mas i mas preokupashon mi ta haña mi ku ora mi mira ku elekshon ta kaminda por ta bai tin un gobièrnu nobo, un parlamento nobo, pasobra sin mas lo ta bai tin un parlamento nobo. Hey, by the way, mi tin Juan na liña aki. Fui Boneiru, fui Kralendijk Boneiru. Juan Lourens. Don Juan. Feliz mainta. Tu kos bo mama. Ota. No, mi Juan. ta di Boneiru, mi no sa ta ki bosan tabata yama, pero um, semper mi pue bosan telefon. No sé, bo numero di Boneiru, pensé awor ki pero no sa yama. No, no ta na Boneiru aki, ma Juan, e ambtenaarnan na Kòrsou ta yorando, sklamando pa VVU. Kon ta kiko ei? Kon leu nos ta? Bon, VVU a pasa e proseso serka nos den CQA, anto mi a komprendé di e entrevistanan ku mi a tende señor Conquet a hasi na den prensa ku el a sali Raad van Advies. Dus awor aki ta parlamento tin ku bai, pero manera bo ta sa meskos ku mi nos no tin mayoria den parlamento, ke men di e ora ei e problema no ta serka nos mas komo sindikato. Pero ta den man di politiconan. E na e ta na momentonan. Ok. Nos a prueba tambe haña contacto cu minister con Keto Herminta pa nos sa e status di e e stuk aki. Pasobra mas importante ta pa e stuk aki por yega parlamento pa e keda trata. Mi no ta kere cu lo ta bay tin un discusion riba esaki. Segun mi boso a yega un acuerdo cu APC y tur hende caba. Dus ta bira un hamerstuk segun mi den parlamento. Mi ta robes? Nan ta supos di bira un anunsio den parlamento, pero nos a papia ku diferente parlamentarionan laga nos bisa di oposishon, pasobra awor ke naturalmente bo no tin mayoria pa por sostené, pero ya, e race ta biba ku ora bo yama e reunion pa aprobá VVU ta pusha kredensial di e parlamentario ku mester drenta den dje. Esei si oposishon básikamente lo mester ripará no ta kla pa koperá kuné. No, Pero pero, e pero, problema ta un problema ku ta den den e partido polítikonan pero i e Juan, Juan, mi parlamentarionan ta no kere, tin solushoné. mi ta kere bo tin un trabou den esaki, i bo tin yuda mi den esaki, pasobra nos papia di terminologia di belangenoverweging, si bo pone e balansa di un keurig goed e e e e geloofsbrievennan di señora Capriles i e ansha, e e e doló, E esfuerso ku e hendenan, e grupo di hende ki nan ku tin kuarenta, 44 aña ta a duna nan servisio kaba, nan no ke keda mas, tin di nan no por keda mas. Si bo usa e kos ei pa e trahadónan, e miembronan di bo san ku ke bai nan kas. Segun mi, un por tin diskushon riba e punto aki. Bon, bo ta bisa nan ku nos yuda, nos ta yudando kaba, nos ta hasiendo nos esfuerso. Pero atrobe no. E e e espera, e e e espera den e arena politico di nos pais, e realidad nos tur tin biba kuné ta asina e ta di también di atrobe no. Nos tambe ta kere i haña ku tin hopi hende ku no por, pero e grupo mas grandi ta hendenan ku no ta interesa pa keda niun dia mas Correcto. den aparato gubernamental den forma ku nan ta wòrdu tratá ei, Alison. También di ya, nos lo sigui hasi nos esfuerso pa pa papia ku parlamentarionan. Pa nan duna man den esei. Kon e lo tin ku bai? Esei ami no tabata parlamentario nunka, ke men di lo bo tambe pasobra tin ku tene pida ku pasobra pa duna pa esei. Pero ya, bèrdat ta si ku e miembronan no ta interesá na keda ningun ningun dia mas den e parlamento di gobièrnu. Esei ta sigur. Si, anto i ta pa nan mi ta mi ta bira, pa nan mi ta boga. Ami no ta den riba un lista manera bo sa, si no maya konta ku bo voto, pero den e kaso aki mi no ta bo lista pa haña un voto, pero mi ta biba den e pais aki. Mi ta sali di kas, mi mester bai servisio di gobièrnu pa haña servisio. Dus mi ta topa ku nan tur dia i mi ta sinti ku nan ke bai nan kas. A yega un momento ku dimas nan no ke keda mas, anto mi ta kere ku nan lo ta produktivo. Hende ku no ke keda mas no, bo no por obligá nan i forsa nan keda pasobra bo nan ta produsí mas pa bo. P'esei mi ta purba intervení I i hasi apelashonnan públikamente na tantu polítikonan, sindikatonan, ministernan, ban wak ku nos por yuda e grupo di hende ki sali No, no, for di mi doló ku ta nan full tin. di akuerdo ku bo. I kòrda ku mi a un lista bisa den diferente entrevista si bo tin 62, 63 aña, gobièrnu a disidí ku e ta vries vakantieuitkering, e ta vries loontrede, e ta vries indexering pa e próksimo añanan. No tin sentido tampoko pa bo keda. Pasobra tin un momento ku bo keda mes. Bo kosnan ta reglá kaba ta por nada bo ta traha. Pasobra naturalmente bo ta stòk ku bo ta ku stòk ta por nada bo ta stòk tambe. Te entendí? No tin sentido pa bo keda, pero atrobe e problema hopi ta den man di polítikonan. Juan, Juan, Ku ta serio pa nos regl'é. Juan, mi ta hañando un informashon aki ku Raad van Advies a manda bisa ku tin nan ta rekomendá basta otro kos i hopi kos mas ku mester kambia den e advies. Ke abo sa di esei? No, mi no, mi no tin e, mi no tin e, mi no haña e conseho di Raad van Advies. Nos a anticipá algu, pero atrobe no, mi no hañ'é, mi no ta bai af den dje, pero atrobe si hende, si ta manera bo ta bisa i ora ora hende ta duru, bo ta keda pasá. Esei tin ku bisa. Ja. Ok, hermano, nos bisa un feliz Valentine te na Boneiru, pa bo i bo famia, tur kos bon. Ku organisashon sindikal ku por representá empleadonan di bèk islanan bèk akinan na Boneiru. Nos no sin kompartí bo oki ku Boneiru, mi ke un pas un par di bia ku nos sinti falta, ta ei bo ta. Korekto. Awe nos un konferensia di prensa pa anunsiá esei ofishalmente na e pueblo di Boneiru i islanan bèk. P'esei nos ta aki banda ke mèdi bo ta sigur ku aki banda tambe nos lo hasi e Hermano, kontentu? Ke ta hasi bon trabou. Sí, danki. Bawang. Ya, un hende na boso mester tende. Berdad mi sa cu e e conseho di Raad van Advies a bin bek pa minister. Esey mi a informa den ultimo reunionnan cu mi tin. Berdad tin un par di cos entre otro gramatica, cosnan cu tin cu cambia den e ley pa esey por bay. Pero mi ta kere cu fo'i di tres, dos pa tres siman caba esey a sosode. Dus entre tanto mi ta kere cu e cambionan ey mester a keda verwerk asina cu e esaki ta rijp pa bay Parlamento, pasobra prome ora bai Parlamento bo tin ku bai un Komishon Sentral, den Komishon Sentral mester kontestá tur e preguntanan, anto si blei ke ta rei pa openbaar, partido no bai di akuerdo pa bai openbaar, e ta wòrdu tratá den un reunion públiko. I un bia mas ami no ta mira ningun motibu di duda serka Parlamento pa nan keda sin pasa esaki, pasobra ta un grupo grandi I sigur di momentonan di elekshon aki, tur partido tin chèns di haña un par di foto for di E empleadonan problema públiko. ta pa nan pas'é Capriles ta por drenta. Bon, by now, de kapitalist drenta mes, bon, ta kete mei, pasobra Staten lo keda in place te dies di mei. Dies di mei. Dus, maske elekshonnan bin, ta asina ku elekshon bin diesnuebe di mart, dia binti mart, parlamento bai kas. Na parlamento keda in place i mas ku klaro nan lo keda kobra tambe te ku dies di mei, esnan den parlamento sigur. Pues, mi sa, bo tin cual sacrificio, evaluacion. E miedo nan tin cu parlamento, oposicion ta bisa bo cu dos motibo principal cu nan ta usando awor ta cu tin yen ley cu yen ley, yen onderwerp cu nan a pidi parlamento pa trata, presidente di parlamento a tene nan zoetjes sin haci nan. Anto awor di repente bo ke pasa esaki si? Anto e pregunta ku nan ta bin kuné ta, Dikon awor ami tin ku koperá? Anto tur e tempu abo no a koperá ku mi? I di dos argumento ku nan ta usa ta ku nan ta bisa, Hey wanta, bo ke pa parlamento t'ei pa nos pasa lie lie tur bosan deseonan promé ku gobièrnu posiblemente no bini mas. Anto nan no ke koperá ku esei. Anto e problema ta ku manera. A wòrdu establesé ku hues no por obligá. Hepa! Sí, sin mas, mi ta duda ku. Yòi di taksi 87 a yega. Yòi es, ku yòi es, hay poko tiempo esei? Anto e no a bisa no. Oh, bo ta ei. Ronnie Cornelis a manda bo. Dos luna pa hermano. Dos luna pa keda afó? Dikon? Bon, yòi ku amo ta kla kaba, hopi tempu kaba. Yòi di taxi 87 mi brother. Kon ta? Kon ta ku bo? Bon, bon. Kos ta bayendo bon? Salud ta bon? Kon ta bai ku e boso a sinti un bahamentu den e turismo? Claro. Di nada. Siwega? Sende, sende e, sende e keme. Sta siwega. Si, si bo mira korant djawe minsi ku bin. Transport? Pa pa mai. Nos nos tin kinanan un bishit di kortiku di sorpresa kinanan di nos amigo Yoy Rosenda di taxi. 87 ta un homber cu semper al tanto y semper cla pa defende su coleganan y branch taxi cu tra den. Joy, con ta bayendo den covid? Con bo ta pasando? Ki bo ta haciendo? Pasobra segun mi. Bo sa tin trabou? Tin trabou? Bo sa, si mi no sa un tin nada, cos ta ketu. Rato rato bo paña bo cumpare cu ta bin, tin algun trabou. Fe unda? Ya, fe Hulanda bo paña bo riba un vuelo, bo pon un par di cantidad hende. Esun America Airlines si, mi comprende, mi mes a bin laatste riba dje, 50 hende. I mean, e situacion ta penoso, e situacion ta fafelu, anto un tin niun indicacion ki dia cos ta cuminsa draai bek bo por bisa un manera normal, pasobra a bin e segundo parti di e mutacion ey. Di e viro ei. Anto kiko pasa? Bo ta ña bo ku tin par di aerolínea ta cancel. Na Air Canada, un mini Avianca tambe ta cancel. Ke men nos henter nos sistema kompará ku Aruba keda hopi atras. Ke men awor aki nos praktikamente no tin nada no. Pero bo Avianca ta bolando kosou? Segun mi dos be pa siman, un be pa siman so. Si. Pero pero bo bo ta yendo nou? E shofèr di taxi nan ta yendo nou? Bon ya, bo ta yendo 1335. Ku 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 ñanta nou ta un yudansa, pero e nana mi ke bin riba dje ta nos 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 tin un problema e nana no. Bo ta kai atras to. Pasobra ta a bai asi un aña kaba ku bo tene anto bo gasto na otro no por wòrdu kompensá. Anto un dje un dje E partinan. bankonan, pasobra por ehèmpel un dje dolónan ku bo a kumpra den shofèr di taxi nan tin, nan ta bisa bo ku por ehèmpel tin shofèr di taxi paga bo shete shen ocho shen lo Pa luna. Korekto, tin mil, mil i piko. Pa e e bus ku nan tin of taxi ku nan a kumpra. Esei bankonan no ta duna ningun deskuento, nada. No, bankonan a wanta un ratu kuné den promé parti. Pero final bo tin paga tòg. Despues, si, despues bo ta por a paga por ta loke bo ta ke ushe òf ku bo por. Pero ultimo temponan aki nan usa bo televishon so nan keda san kompleto. Awor si bo si bo tin un debe di mil un shen na taxi ku bo seguro, bo seguro personal di bida ku bo tin, si mi bisa bo flat Alison ku hende yega ke mi mes ta pase e ta hopi vervelo si bo mester ta un hende ègt no ta bon pase nada otro banda dje. Pero señor nan ta rekard'é. Ta un dje motibunan ku ami tuma un pausa un rato tambe. I bai afó por mira kon nan ta funshoná. Anto e parti ei Konta nos, ki, ki, kompará, mi ki ta bo kompará, eksperensha? Ki bo mi ta eksperensha? kompará na na kono mi ta mira e sistema ku na Merka nan hasié ta wak nan a laga e komersiantenan sigui drai, e bida sigui drai. Nan por verkòrt den e ora, pero e restorante ei nan a yud'é ke por yega na su teras. E ta sigui drai. E e shofèrnan di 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 nos komo di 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 cosa di taxi a sigui hopi di nan ta kore sta di Uber. De kere algo nos tung min buta pasobra el a derivirá den Uber Food, den Uber riba remedi, ke men e trabou ta sigui. Anto nos tung ku bai hasi algo akinan kuné pasobra e sistema ku nos di transporte aki e no esei ku funshoná mas akinan. Ta e mundu sistema mester bai drai. Awor Uber a verdubbel su trabou dikon? Pasobra si ántes bo ta kore pasa buska e tienda ki banda nan sigui bai riba un bon preis, awor aki entra bai mas, ta dos hende so den un auto. Ja. Quiere decir, si nos ta seis hende hundu, tres trabou a sali. Sí. A sali tres careda. E prijs a subi diki tambe pasobra si bo ta ta paga verdelen den tres cuatro hende, y mes ta barato awor den dos. Bo den dos bo ta bo ta mas. Correcto. Anto e parte ey nan a haci. Locual cu mi a gosta tambe cu nan si comerciantenan, mi ta con ehempel comerciantenan, ya bo ta decha airco. Nan a yama bo cu nan ta duna bo e cen. Tur hende riba nan ta cuminsa haña cen pa come. Si bo si bo ta cuater hende den cas, e kian abo cu bo señora cu bo dos yunan bo ta seis dòler pa cada hende. Sin esei ta pa bo come. Bo tin dos mil cuatrocientos den cas, pero si bo ta traha, tambe bo ta haña. Dicon? Nan no a bay e sistema di bisa, no, mi ta bay split si laga doño trabou kita fi bo cen. No. Ora bo tin dos cuatro mil shen dòler ey, Bo san, bo sa ku huntu a komensá, bo san tur ta komensá huntu. Pero kuné bo ta yuda keda paga tur bo gastunan, anto kaminda bo tin inbreng di bo trabou. Anto ora nan bai krea trabou na kas pa hende. Ki nan a bai hasi ku e komersiantenan? Si bo ta hasi algu di trabou, bankonan ta bini duna bo mas suport. Nan bo sèn, anto bo ta bai, nan ta bai buta instansianan ku ta kontrolá bo. Si bo ta echa airco ki bo tin mester? Un vèn. Bo equipnan e ta sabi tantu, bo mes e ora ei ta bai dedica tempo na bo trabou, bo no bai bisa, ah mi tin pa paga belasting, mi tin kore bai cas, no, nan ta buta hende hacia pa bo, tin hende ta keda controla bo tur dia ku bo tra, atendi ku e pa bo, a hende na trabou, e promocion di weekend tambe tin hende ta hacia pa bo, ah, e ta asina bo organisa, anto e trahador. Ta bai e insentivo pasobra mas tantu mi traha mihó mi ta deliver trabou. Anto di nan a buta liña pasobra ya nan ya mi ta kohe airco e string pasobra tin hopi lugar kas tur kas tin airco ya nan. Pero gobierno ta parti e trabou kier bisir un ta un kompania so ta haña trabou òf mi dun bin ta beder. Tur hende den sistema ta haña trabou ku ta garantisa ku bo tin trabou. Parti transporte nos tin ku invita un bia pa nos papia sèk riba e parti di transporte sona. Berdad e transporte si no bo no atendele e ta bai collapse. E hecho cu nan ta bin cu tour bus cu nan e ta stroba nan? Si correcto no eso nan semper a stroba pero mester bin un structura den cos mi ta kere awor aki si bo mira bon si nos ta serio e parti e minister cu e ta morto no e transporte ta morto no e sistema cu no tin turismo tambe nan ta lagi cu e blue de dood awor aki laga bo cu bo problema duna bo un diki cen te cos e ta bira un cos cu aki par di dia nos ta wak. Kon ta mester, pero mester hasi algu ku nesi. No, sin mas. Mester kere tin, tin ora Ah, bo ta kere ku nan habri, nan kita kódigo oranje fo'i nos, e ta bai yuda pa biniendo di hulandesnan bini abou? Si, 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 mi, ma mi ta kere nos ta traha hopi riba turismo. Mi ta kere un kos mi tin mira dje, ku nos tin ku plania, anto mi no sinti ku a traha den direkshon pa nos bai e overstap e sistema nobo ke ta bin. E ta hopi, mi sa ku boso tin informashon, e ta hopi wantá bon sa. Anto mi tin miedu ku nos por bai den kos bieu ei, pasobra ya kaba e sistema bieu ei e no ta funshoná. Si bo mira kon e turismo ta funshoná afó, e ta hopi otro. Awor aki ku buelonan barata interkontinental mes di Merka sinkuenta dòler bai New York, Birmingham shen sesenta dòler bo ta kore bai, bai di Las Vegas ta bin bèk. Pero ya di mes ku e covid ku su restrikshon. De tur hende ta kla pa biaha. Abo keda tres luna afó? Dos, dos to. Pa mi fin diciembre. Mi tin casi seis siman, seis, sete siman sin scucha boso programa. Bo ya Hopi sa ku di bo con pèrdè. internet man. Hopi ku bo pèrdè, pero tin 5G anan, se ta funciona bon. So ayanan ta echt e porti no, ta e e sistema ki t'ei. Anto cos mi ta gosia nan masha tantu mes, aki na Kòrsou, bo sa no dedica tempo na dje. Banco na dje hende. Ayanan bo ta yega habri cuenta na banco. Pasobra tur cos ta sosode. Via bo telefòn. Bo tin un gata chapi ku raba pa ki fou aki, bo ta pag'é via bo telefòn manera e sènte ki men tin yen sistema nobo nan ku tin, nos tin bai kopia. Nos tin hopi miedu, nos tin hopi miedu kinan. Korekto. Pero un dia mas bira nos ora, mas muchu danki, nos ta apresiá. Ronnie ka ka su nobo. Nunka. A saka Ronnie su kara. I tin, nos a tin esima aki tambe. Yo, ken e na mester vota? Bo sa, mi sa, mi ta mi ta bini na kaminda hopi mi ta sa. Mi bo mi ki mi mes ta hopi duda pasobra mi ta bisa tin un kos ta pasando. Henter e situacion nos pais ta den aki, ta pesey tambe ta un parti cu bai bo ta cuminsa pensa negi ta bai mi den un bai veja aki pa un cosa bo ta spanta. Pasobra Mi no bo kere yuda mi no ta mira un solucion, identifica e loke aki. Juist, mi no ta mira un solucion actualmente, un buelta nobo cu e mes, so tur nan ta bisa bo yen cos, pero no ta bai realisabel cu e coho tur e conan cu tin firma ayi. Mi ta kere si pa yuda e pais mester bai e parti di economia cu a keda hopi wanta. Atraé kosnan nobo pa bini. Mi sa ku ta invershon nobo. Nos pais tin mester urgensia algun, mi sa, bo bo bin wak kidan fabrika òf kiko ta, ku ta krea trabou. Anto ba nos koriente ku nos awa ku nos konan ku nan no ta bin. Hopi invershon ta bin, nos ta karu. Nos ta karu, ya es. Cost of doing business. Pero ya, nos bin bek riba bo.